Ko te kōrero, whakatakoto i te wairua o tēnei wāhanga, ko tēnei inā, kia kauā te tangata e noho i te ātārangi o tana tohunga, engari i a ia ka tohunga, kia puta mai a ia i te ātārangi o tana kaiako, o tōna tohunga, kātahi ka anga tōna mata ki te rā. Engari, ki te puta mai koe i tōna ātārangi, kātahi koe Ka hanga i tōu ake ao. Te mutunga atu, i rā ake te nui o tōu ao me ōu māramatanga, ā, ka mutu, ka noho hoki ngā mea āu ākonga i tōu ātārangi, ka noho koe ki te whakatipu i a rātou, me tō tūmanako anō, inā tipu rātou, e tipu ai rānei rātou, me mātua whakawātea rātou i tōu ātārangi. Ā, me he ko au te tohunga, ā, ka puta ai aku ākonga i tōku ātārangi, ka mīharo kē au. Ā, kua tīmata kē hoki. Kua tīmata kē. Ka mīharo au ki te mōhio o ērā tāngata, ki tō rātou pono, ki tō rātou pūmau, āe, ka hoki rātou ki tō rātou kāhui, ki reira whakakaha ai i a rātou, ka kaha rātou, ka hoki anō rātou ki te tukituki i te ao, ki te whakaora rānei i te ao, ki te wānanga rānei i te ao, ki te tohutohu rānei i ngā mea e hiahia ana kia mārama rātou ki te ao. Kia hangaia, kia whakatūria tētahi kāhui tohunga o tēnei ao, ā, ka mutu, kia tohua rātou nō roto mai i te, i ngā rangapū o Te Panekiretanga o te Reo. E hia tau rā Te Panekiretanga o te Reo e haere ana, kātahi ka, ka toko ake te whakaaro, Kia ākona tētahi kāhui tohunga. Ka noho ko māua ko Te Wharehuia me Roy, taku tuakana, hai ako i tērā kaupapa. Ka tōia mai, nō tēnā iwi, nō tēnā iwi, nō tēnā iwi, ā, ki roto i te, he mōhio koutou, he mōhio te ao, koutou e whakarongo mai nā, e titiro mai nā, kai te mōhio koutou ki ēnei tāngata. Ki tawhiti nui, ki tawhiti roa, ki tawhiti pāpāpā. Ā, ka noho ko te matapunenga hai kōrero i a Te Wharehuia, haere ake nei, haere ake nei, me ngā kōrero nāna i hanga, e mau ai i te matapunenga. Nā, ka whakamātauria rātou. Kua puta ngā ihu, ka hia nei te roa o te putanga o ngā ihu o te te kāhui tohunga nei. Kei hea te hua i tua atu i tērā? Kua hoki nei rātou ki ō rātou iwi e hoa e ngā mahi a tēnā, a tēnā kāhui. I roto o Hauraki, i runga o te pouaka whakaata, i roto o Te Arawa, I roto o Ngāti Kahungunu, i roto o Ngāti Raukawa, rātou e mahi ana. Kua tīmata tā rātou whakaputa i ō rātou mōhio, i a rātou i ako ai, i a rātou i tūhura ai, i rangahau ai. Hei aha, hei ora, ā, mō ō rātou hapori, hei ora hoki mō ngā wāhi kei reira rātou e mahi ana. I tīmatahia ēnei kōrero ki tērā whakataukī me whakaoti hoki ngā kōrero ki tērā whakataukī koi te matapunenga, maiangi te matapūihoiho. Kia rongo koe, kia kite koe i ngā mea kāore te kanohi tangata e kite. Kia rongo koe i ngā mea kāore te kikokiko e rongo. Kia taea hoki e koe ngā mea mā te Atua anake, mā ngā atua anake rānei ka taea. Ki te kore koe e whakapono ki tērā, ehara te mahi tohunga māu. Tēnā koutou katoa.